Well, all the readers are not leaders, but all the leaders are definitely readers. Hello everyone, this is your host Manpreet, and today I like to discuss with you some tips and tricks regarding your reading module. But before we start, I have one surprise at the last of this video that is related to an American technique to learn anything. So stay tuned until last. And if you are new on my YouTube channel, subscribe to this channel because in the next following days you are going to get a lot of valuable stuff. So let's get started. ਜੇ ਮੈਂ ਰੀਡਿੰਗ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਤੇ ਅੱਜ ਦੇ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੀਡਿੰਗ ਹੈਜ਼ ਬਿਕਮ ਵਨ ਆਫ ਦਾ ਮੋਸਟ ਡਿਫਿਕਲਟ ਮੋਡਿਊਲਸ ਫॉर ਸਟੂਡੈਂਟ ਐਂਡ ਇਨ ਐਕਚੁਅਲਿਟੀ ਇਟ ਡਸ ਨਾਟ। ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਬੱਚਾ ਨੇ ਆਪ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਵਾ। I have some techniques by which you can easily improve your reading skills. Number 1, analyze the title. One of the biggest mistakes which students generally make, they just rush to the passage. ਉਹ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ mistake ਹੈ। As per my perspective guys, do not rush to the passage. Always focus on title first. For example, title and intelligency. Now as per my perspective and intelligency regarding मैं क्या कर सकता, I can visualize or make a blueprint. Okay, this is the passage, what can be given in this passage. हो सकता कि ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ scientific theories ਦੱਸੀ ਹੋਣ, ਕੁਝ ਹੋ ਸਕਦਾ researchers ਨੇ ਕੀ research ਕੀਤਾ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੋਵੇ, ਕੁਝ how they communicate ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੋਵੇ, ਜਾਂ ਫਿਰ how they make food. So these are some general questions which arises in students' mind. Now when I read this passage, what happens that ਮੇਰੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ curiosity increase ਹੋਊਗੀ. Why? ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵਿਜ਼ੂਅਲਾਈਜ਼ ਔਰ ਬਲੂਪ੍ਰਿੰਟ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਵਾ, ਆਪਣੇ ਮਾਈਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਮੇਕਅਪ ਮਾਈਂਡ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਵਾ ਕਿ ਕੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ। ਇਸ ਟੈਕਨੀਕ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਮਾਈਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕ੍ਰੋਸਿਟੀ ਆ ਨਾ, ਉਹ ਇਨਕਰੀਜ਼ ਹੋਊਗੀ ਕਿ ਮੈਂ ਪੈਸੇਜ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਵੇਖਾਂ ਕਿ ਜੋ ਮੈਂ ਐਕਚੁਅਲ 'ਚ ਵਿਜ਼ੂਅਲਾਈਜ਼ ਕੀਤਾ ਕਿ ਉਹ ਐਕਚੁਅਲੀ ਉਹ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਵਾ ਜਾਂ ਕੁਝ ਡਿਫਰੈਂਟ ਸੀਗਾ। ਐਜ਼ ਕੰਪੇਅਰ ਟੂ ਤੁਸੀਂ ਸਿੱਧਾ ਰਸ਼ ਕਰੋਗੇ, ਤੁਹਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਹੈਗਾ ਵਾ ਉਹ ਉਸ ਪੈਸੇਜ ਦੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਮੇਨਟੇਨ ਹੋ ਪਾਊਗਾ। ਸੋ ਰੂਲ ਨੰਬਰ 1 ਗਾਇਜ਼, ਆਲਵੇਜ਼ ਫੋਕਸ ਔਨ ਟਾਈਟਲ ਐਂਡ ਵਿਜ਼ੂਅਲਾਈਜ਼ ਐਜ਼ ਪਰ ਯੂਰ ਅਜ਼ੰਪਸ਼ਨ। ਆਪਣੀ ਅਜ਼ੰਪਸ਼ਨਸ ਲੈ ਕੇ ਵਿਜ਼ੂਅਲਾਈਜ਼ ਕਰੋ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਦੇਖੋ ਕਿ ਜੋ ਮੈਂ ਵਿਜ਼ੂਅਲਾਈਜ਼ ਕੀਤਾ ਕਿ ਉਹ ਸਹੀ ਆ ਜਾਂ ਗਲਤ ਸੀਗਾ। ਰੂਲ ਨੰਬਰ 2, ਆਲਵੇਜ਼ ਫੋਕਸ ਔਨ ਕੀਵਰਡਸ। ਕੀਵਰਡਸ ਤੇ ਫੋਕਸ ਕਰੋ ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ ਦੀ ਰੀਡਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟਾਈਮ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ 1 ਆਰ ਹੁੰਦਾ, ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਆ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆਉਂਦੀ ਆ। ਸੋ ਰੂਲ ਨੰਬਰ 2, ਆਲਵੇਜ਼ ਫੋਕਸ ਔਨ ਕੀਵਰਡਸ। ਨਾਓ ਵਾਟ ਆਰ ਕੀਵਰਡਸ? ਕੀਵਰਡਸ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਕਹਾਂ ਤਾਂ ਸਿੱਧੇ ਕਲੂ ਵਰਡਸ, ਕੁਝ ਕਲੂ ਵਰਡਸ। ਫੋਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਕੋਈ ਡੇਟ, ਕਿਸੇ ਰਿਸਰਚਰ ਦਾ ਨਾਮ, ਕੋਈ ਸਿਟੀ ਲੋਕੇਸ਼ਨ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਕੀਵਰਡਸ ਹੈਗੇ ਆ ਜੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਲੂ ਦੇ ਰਹੇ ਆ। ਸੋ ਆਲਵੇਜ਼ ਫੋਕਸ ਔਨ keywords because these types of keywords guys help you to locate your answer very easily. Now rule number 3, and I believe guys this is one of the best activities which people used to do. See, in this era there are 2 types of readers. One is silent reader and second is active reader. ਜੇ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਇਲੈਂਟ ਰੀਡਰ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਤੇ ਸਾਇਲੈਂਟ ਰੀਡਰ ਉਹ ਹੁੰਦੇ ਆ ਜੋ ਆਪਣੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਾਈ ਸਪੀਕਿੰਗ ਔਰ ਬਾਈ ਅਟਰਿੰਗ ਅ ਸਿੰਗਲ ਵਰਡ ਦੇ ਜਸਟ ਰੀਡ ਦਾ ਹੋਲ ਪੈਸੇਜ ਔਰ ਹੋਲ ਬੁੱਕਸ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਹੈਗੇ, ਫੋਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਬਿਲ ਗੇਟਸ। ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਬੰਦੇ ਕੀ ਕਰਦੇ ਆ, ਦੇ ਜਸਟ ਰੀਡ ਐਂਡ ਵਟ ਐਵਰ ਦੇ ਰੀਡਸ ਦੇ ਐਕਚੁਅਲੀ ਗੋਸ ਟੂ देयर सबकॉन्शियस माइंड because they have good amount of concentration level. But on the other hand, there are some students, there are some people who are facing problem in concentration power. For example, might be you are one of those ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਚਾਹੇ ਉਹ ਬੁੱਕ ਆ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਪੈਸੇਜ ਆ, ਵਟ ਐਵਰ ਇਟ ਇਜ਼, ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਹੀ ਇਮੈਜਨਰੀ ਵਰਲਡ ਵਿੱਚ ਆ ਰਹੇ ਹੋ। ਮੇ ਬੀ ਇਟ ਹੈਪਨਸ ਵਿਦ ਯੂ। I have one solution to get rid of this situation. Become an active reader. Now what does it mean active reader? Active reader ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਵਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਵੀ ਪੜ੍ਹਦੇ ਪਏ ਹੋ ਉਹਨੂੰ ਅਲਾਊਡ ਪੜ੍ਹੋ, ਉੱਚੀ ਪੜ੍ਹੋ। ਹੁਣ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਹੋਊਗੀ ਗਾਇਜ਼, ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਕਿ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹੋਗੇ ਇਹ ਡਾਇਰੈਕਟਲੀ ਗੋਸ ਟੂ ਯਰ ਸਬਕੌਂਸ਼ੀਅਸ ਮਾਈਂਡ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਤੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡਾ ਕਿਹੜਾ ਮਾਈਂਡ ਕੀ ਐਕਟਿਵ ਰਹੂਗਾ। ਨੰਬਰ 2, ਇਟ ਇਨਕਰੀਜ਼ਸ ਯੋਰ ਕੰਸਨਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਪਾਵਰ। ਜਿਹੜਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਮੁੱਦਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਬੱਚੇ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਸਰ ਸਾਡੀ ਕੰਸਨਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਪਾਵਰ ਨਹੀਂ ਬਣਦੀ। ਯੂ ਕੈਨ ਇੰਪਰੂਵ ਯੋਰ ਕੰਸਨਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਪਾਵਰ ਗਾਇਜ਼ ਬਾਏ ਰੀਡਿੰਗ ਅਲਾਊਡ। ਐਂਡ ਨੰਬਰ 3 ਇਜ਼ ਇਟ ਇੰਪਰੂਵਸ ਯੋਰ ਪ੍ਰੋਨਾਂਸੀਏਸ਼ਨ ਸਕਿੱਲਸ ਐਜ਼ ਵੈਲ। ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੀ ਪ੍ਰੋਨਾਂਸੀਏਸ਼ਨ ਸਕਿੱਲ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਵੀ ਇੰਪਰੂਵ ਹੋਊਗੀ। ਸੋ these are the 3 benefits of read aloud activities. Just give 10 to 15 minutes every day on this activity and guys you will see a remarkable change in reading skills within the span of 15 days only. 15 ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੀ ਰੀਡਿੰਗ ਸਕਿੱਲ ਕਾਫੀ ਹੱਦ ਤੱਕ ਇੰਪਰੂਵ ਹੋਊਗੀ by read aloud activity. And as I discussed earlier, now I'm going to share one of the best techniques to learn anything and that is 5-man technique. 5-man technique actual ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਅਮਰੀਕਨ ਟੈਕਨੀਕ ਹੈਗੀ ਆ ਔਰ ਇਹ ਟੈਕਨੀਕ ਕਹਿੰਦੀ ਆ ਕਿ whatever you have studied, either it's related to history, geography, polity, science or whatever it is,
जस्ट विजुलाइज करो कि ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਇੱਕ ਬੱਚਾ ਬੈਠਾ ਵਾ 7 ਤੋਂ 8 ਸਾਲ ਦਾ ਐਂਡ ਵਟਐਵਰ ਯੂ ਹੈਵ ਸਟੱਡੀਡ ਜਸਟ ਟੀਚ ਟੂ ਦੈਟ ਪਰਸਨ, ਜਸਟ ਐਕਸਪਲੇਨ ਟੂ ਦੈਟ ਸਟੂਡੈਂਟ। ਉਸ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਸਮਝਾ ਦਿਓ ਕਿ ਮੈਂ ਕੀ ਪੜ੍ਹਿਆ ਵਾ। ਹੁਣ ਹੋਊਗਾ ਕਿ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕਿ ਵੈਨ ਵੀ ਟੀਚ ਸਮਥਿੰਗ ਟੂ ਅਦਰ it directly affects our subconscious mind and it becomes everlasting thing in our memory or our brain. So ਇਹ technique ਤੁਸੀਂ ਬੜੀ easily use ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ because I know that a lot of times student get problem ਕਿ ਸਰ ਅਸੀਂ ਜੋ ਪੜ੍ਹਦੇ ਆ ਉਹ ਭੁੱਲ ਜਾਈਦਾ ਵਾ, synonyms ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦੇ, cue card ਦੀ story ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦੀ। So guys, this 5-minute technique will help you a lot. And at the last, if you like this video, don't forget to hit like button and subscribe to this YouTube channel because in the next, as I have said, in the next following days I'm going to make some videos for list of headings and MCQs, and I want that guys that if you need any help, do comment me. I'll come up with such videos in order to help you. Thank you so much. Till that time, stay tuned and stay happy.